Chyum mungga hpe anhte mada dat yu shaloi e, mungga ga baw gaw lusha ai lam nga hte maren, dai ni, gara hku na lusha ra ai lam hpe e tsun da, Yesu Hkristu nan tsun da ai lam. Dai ni mungkan ga, mungkan masha hpe hpan ai shaloi gaw, Npawt Nhpang laika daw kaba 2 kaw anhte mada dat yu shaloi e, ga yum hpe la nna, Karai Kasang gaw ga yum hpe la nna, hkrang galaw na, dai ga yum kata kaw e Karai Kasang a hkrang bang nna, kabu dat ai shaloi gaw masha ni. Dai majaw gaw, ga yum hpe la nna hkrang, ya anhte hkrang, ndai kata gaw Karai Kasang a hkrang, yu matsat bang da lam hpe, hkrang yu matsat hpe langai gaw hpa baw da nga, anhte mu lu ai shinggyim hkumhkrang gaw n mu lu ai Karai Kasang a hkrang matsat. Karai Kasang a hkrang matsat gaw langai gaw wenyi re, lahkawng gaw myit masin re, masum gaw htani htana hte seng ai lam, mali gaw nyam hpaji hte machye machyang hte nyam hpaji, manga gaw hpan sang chye ai lam, kru gaw up hkang lu na a hkaw ahkang, sanit gaw myit sawn chye ai myit machye machyang hte matsat gaw shang lap a hkaw ahkang. Ndai Karai Kasang a hkrang matsat ndai hpe, dai ni anhte mu lu ai, ndai shinggyim hkumhkrang gaw. Dai majaw, nanhte anhte ni yawng gaw, ndai hkrang kata kaw e Karai Kasang bang da ya, ndai shinggyim hkumhkrang kaw e Karai Kasang bang da ya, hkrang lu ai ni anhte re, ngu na hpe. Dai rai yang, Karai Kasang gaw Eden sun hta e mada dat yu shaloi e, ndai shinggyim masha hpe Eden sun kaw tawn da ai gaw, Karai Kasang ngai kanawn mazum na, dai kaw sha na matu tawn da ai. Karai Kasang gaw sha na matu anhte hpe tawn da, hpa majaw ta? Ndai shinggyim hkumhkrang mung hkum sai ashan rawng ai re majaw, lu ra sha ra, lu sha ra ai lam nga hte maren, Karai Kasang a hkrang ngu ai, n mu lu ai wenyi hkrang ndai mung, lu sha ra ai lam hpe Karai Kasang gaw htaw npawt nhpang kaw na tsun da nga ai. Na kaning rai dang ai, Adam le Ewa hpe, nanhte tsun ting na le, tsun ting na, namsi namsaw nga manga hpe nanhte sha lu na a hkaw ahkang shi hpa rai nga, jaw da ai hte maren, Karai Kasang a mungga, kaja ai n kaja ai namsi hpe hkum sha sha ai shani nang teng teng nga ma ra, si na ngu ai mungga ndai hpe mung, shi a kata kaw rawng ai hkrang, Karai Kasang a hkrang, ndai a malu masha tai let, Eden sun kata kaw e htani htana Karai Kasang hte nga na masing rai. Dai majaw, Karai Kasang anhte hpe lusha ai lam yu lahkawng hpe hpa rai ta? Jaw da ai. Langai gaw, ndai hkum sai ashan a lusha ai lam, lahkawng gaw, wenyi hkrang a lusha ai lam, lahkawng hpe anhte rai ta? Dai ni nanhte, anhte ni yawng gaw, anhte mu taw nga ai malu masha ndai ni sha ai, yak hkring jawng yu jang sha na ndai gaw, ndai hkumhkrang asai a ashan a matu sha ai. Rai timung, anhte dai ni na sa madat la na wenyi malu masha hpe na wenyi kata hta bang da na, wenyi malu masha, myu lahkawng dai ni anhte laban chyi ga sa sha lam hpe mu lu hku re. Dai rai yang, dai ni anhte a asak hkrun lam ni bai myit yu ga, Karai Kasang gaw grai hkrak ai Karai Kasang re. Hkumhkrang a matu malu masha sha na, wenyi a matu malu masha sha na, shani shagu man man sha na, myu lahkawng hpe rap ra hku sha na hpe Karai Kasang gaw ra sharawng ai Karai Kasang re. Dai rai yang, dai ni anhte shinggyim masha ni gaw, mu lu ai malu masha hpe sha sha na, n mu lu ai malu masha hpe gaw, malap kau, tawn kau re re majaw, dai ni Adam yan Ewa grai pyaw ai Eden sum kata kaw na pru wa ai lam gaw, shanhte hpe ndai sun kata kaw na namsi namsau hkum sha na, Karai Kasang shanhte hpe tsun da mungga hpe mung hkan na rai yang, shan grai pyaw na pru nga na re. Rai timung, ndai Karai Kasang a sun kata kaw na namsi namsau mi sha ai pyaw ai nten hkawm ai rai timung, Karai Kasang tsun da ai n-ga ndai hpe e, man man n sha ai, malap kau ai majaw, madat mara lam hpe hkalut mat wa na, jahtum e, ndai namsi ndai hpe hau rai na, sha kau ai. Namsi ndai sha ai hte rau, shan gaw mara tawn lai wa sai hte maren, dai yubak mara marang e hpa rai wa ta, si wa ai. Dai majaw Roma laika daw kaba 3 daw kaji 16 hta, yubak a shabrai gaw hpa rai ta, si ai rai nga re, apring re apu ga a pyi chye. Dai ni anhte asak hkrung lam ni mada yu shaloi gaw, nang ngai yawng gaw, anhte kaji kawa, Adam yan Ewa tawt lai ai yubak mara majaw, nang ngai yawng ra hpe si ra, dai ni si ra. Dai ni anhte mada yu shaloi gaw, malu masha ngu grai ahkyak ai lam hpe hpa rai ta, ngu lu ai, lusha lam grai ahkyak ai hpe ngu lu ai. Dai ni anhte ma shangai dat dai hte rau sha ra sai. Si du hkra shangai shaning kaw na si du hkra sha ra. Sha ra jang gaw bungli galaw ra. Bungli galaw jang gaw ma ra. Ma ra jang gaw loba, dota, moha, mana. I, ndai lam ni mahkra gaw anhte hpa rai ta? Galaw ra, galaw ra wa sai. Dai gaw hpa majaw ta? Dai ni anhte ndai shinggyim hkumhkrang a malu masha majaw, dai ni n shut na mung shut wa ai lam ni gaw ndai re. Malu masha hpe ndai hpe du tam ai majaw, kaja nga yang gaw Karai Kasang tsun ai gaw, nye a mungdan hte nye a dinghpring ai lam sha hpa rai ta? Tam mu, anhte gaw hpa rai ta? Mungkan a lam, lu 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 tsun lam, nga mu nga mai lam shawng tam ai majaw, anhte a hkumhkrang hta hpa baw re ta nga yang, ndai hkumhkrang a ra marin ai lam gaw, anhte hkan nang sa wa na hpe, Dai majaw, dai ni malu masha sha ai shaloi mung, wenyi malu masha sha ra hte maren, hkumhkrang a malu masha mung, rau yap, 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 yap rai nna, man man sha rai yang gaw, anhte asak hkrung lam ni hte na lam. Dai ni Eden sum kata kaw na pru wa lam gaw, Adam yan Ewa ga n madat ai a majaw, dai ni anhte htani htana si ai de du wa ai. Yubak a marang e anhte hpa rai ta? Si wa ai. Ndai zawn zawn e na si wa ra ai a marang e, dai ni mada yu ga, Karai Kasang gaw dai tsawra ai myit anhte hta rawng, hpa majaw tsawra ai, shi a hkrang nan anhte kaw bang da ai, ndai hkrang e tsup na shi n ra, shinggyim masha yawng hkra hpe shi bai hkye hkrang la mayu ai Karai Kasang. Dai majaw gaw, shi gaw anhte shinggyim masha ni hpe bai hkye hkrang la na matu, gaw, Eden sum kata kaw na hkye hkrang la ai sha. Npawt hpang laika daw kaba 3 daw kaji 15 hta tsun ai, nang hte numsha amyu hpe ngai majan byin shangun na, dai wa amyu a nang hpe baw abrep ya na, shi a lahten hpe mung nang chye. Ndai gaw Eden sum kata kaw e Karai Kasang tsun ai amu mara shi. Ndai gaw kadai hpe tsun yu ta nga yang, numsha amyu ngu gaw Yesu Hkristu hpe tsun. Ndai Yesu Hkristu gaw Satan hpe awng dang na, Satan Yesu Hkristu hpe lu sat na, rai timung, Yesu Hkristu gaw masum ya ngu na shani, dai Satan e sat ai si du hpe awng dang na, nang hpe dang na na, ngu ai lam hpe e, Npawt nhpang laika daw kaba 3 daw kaji 15, dai lachyum hpe tsun ai. Dai kabu gara shiga dai hkaw ngut ai hte rau, daw kaba 3 daw kaji 21 hta, Adam yan Ewa hpe hkye hkrang la ai palawng, hkye hkrang la ai lam hpe galaw dat ai. Eden sum kata kaw na, dusat langai mi hta asai hkaw ai, asi hkam ai, shanhte shang hte palawng hpe Adam yan Ewa hpe jahpun dat ai shaloi gaw, mi na kaya kahpa yawng mu wa ai kaya kahpa hpe gap ya lu ai lam mu ai, dai hpang Eden sum kata hpe shapraw dat ai lam hpe. Dai ni anhte ndai lam hpe anhte mada dat yu shaloi gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe gade ram tsawra, shi bai hkye hkrang la na lam hpe nan Eden sum kata kaw na galaw mat wa ai, jahtum ai ship ga, daw kaba 30 ga de Yesu Hkristu wudang ntsa hta sa na, si hkam ya ai, hkrum rawt wa ai marang e, dai ni anhte htani htana asak hpe lu na sai. Dai rai yang, ndai dai ni na Chyum laika hpe anhte bai mada dat e shaloi gaw, nanhte nji nwa ni gaw, nanhte nji nwa ni gaw, mana muk hpe sha na mung si mat wa masai. Shaning 40 ning, hpa bungli n galaw ra yaw, shaning 40 ning tup mana muk hpe sha nna, Israela masha ni htaw, Hkanan mung de du ai shani du hkra, mana muk sha na si wa sai. Ndai mana muk gaw, shanhte a lata hte n galaw ra, Karai Kasang a galaw ya, lamu ntsa na jahkrat muk re. Hpa baw asak hkrung na matu ta? Hkumhkrang asak hkrung na matu. Ndai hkumhkrang asak hkrung na matu, nanhte a kaji kawa ni gaw, shaning 40 tup mana muk sha na si wa masai. Dai mana muk ngu gaw, htaw, nanhte lata hte n galaw ra ai sumsing lamu na jahkrat ya muk re. Ya ngai mung, Yesu Hkristu, ya ngai mung, sumsing lamu na jahkrat ya muk re ai. Ngai hpe sha ai ni galoi ma n si na re, htani htana asak rai na. Shawng na Adam a sha kau ai, hkum sha nga hpe sha kau ya marang e, htani htana si ai de anhte rai na. Shawng na Adam, Adam yan Ewa, hkum sha ngu ai Karai Kasang hkang da ai tara hpe sha ai majaw, htani htana si ai de, Karai Kasang hte jaw hkra wa ai de, dai ni anhte du ai. Ya kalang mi bai Yesu Hkristu bai san sai. Ni na Adam gaw Karai Kasang a ga n madat na sha kau sai, sha majaw anhte si ai. Ya bai Yesu Hkristu bai san ai gaw, sha mu da, sha jang hpa rai da, hkrung na. Nye a ashang hpe hpa rai da, sha u, nye asai hpe mung hpa rai da, lu u da, nanhte hpa lu na da, htani htana asak. Hkum sha nga hpe sha majaw si ra, sha u nga hpe anhte sha jang, htani htana asak. Hkum sha nga hpe, hkum sha nga hpe, Karai Kasang hkang da hpe, Karai Kasang gaw shanglawt ahkaw ahkang jaw da majaw, ndai Karai Kasang a Eden sum kata gaw, shan a shanglawt ahkaw ahkang hpe la na sha kau majaw, dai ni anhte si ga. Ya tsawra ai hpunau ni e, ya dai ni anhte hpe Yesu Hkristu bai tsun wa sai. Nye a hkum hpe sha mu, nye a asai hpe lu mu. Dai ni sha na lu na nanhte myit. Sha mayu yang mung nanhte myit. N sha mayu yang nanhte myit. Lu mayu yang mung nanhte myit. N lu mayu yang mung nanhte myit. Yesu tsun ai gaw, sha na lu jang, htani htana asak rai na. Sha na lu na htani htana asak lu na ngu gaw, Yesu Hkristu hpe nye a myit masin kraw lawang kata hta, nye a hkye hkrang la ai htani htana asak madu re, ngu ai lam hpe anhte ga. Nye asai hpe lu mu ngu ai lachyum gaw, wudang ntsa hta nye a asai gaw shut hpyit mara yawng hkra hpe sep gaw, rawt kau ya lu ai hpung shingkang rawng ai majaw, asai hpe hpa rai na. Nye a ashang hpe sha mu ngu gaw, ashang sha ngu gaw, si jang she mai sha. Dusat langai mi sha mayu yang, jahkrung kadai n mayu ai. Ira, wa nawng nawng mayu bang ai masha kadai n nga, gwi nawng nawng mayu bang ai masha kadai n nga, ndai, u nawng nawng mayu bang ai masha kadai n nga, shinggyim masha. Dai wa sat na si jang, si ai ashan de a rai. Ya Yesu Hkristu si ai ashan hpe anhte a rai. Shi a hkum hpe sha ai ngu gaw, shi a si hkam ai lam hpe tsun ai. Shi si hkam ai majaw, dai ni anhte n si ra, shi si hkam ai majaw, hkritung mara, Adam yan Ewa hku na lawm hkat wa hkritung mara. Ani tsawra ai hpunau ni, ndai asai gaw, lu yang hkrat ai asai re ga, ndai ashan yang, sha yang hkrat ai ashan re ai ngu lam hpe, Yesu Hkristu tsun ai. Yesu Hkristu tsun ai. Dai ni nang ngai myit yu ga, dai ni nang ngai myit yu ga. Nang kaja wa sha gaw sha nga lu. Dai ni hkam lu hkam la sai nga na, ndai lachyum hpe nang kaja wa teng teng chye na, ndai gawng hpe mung lu, ndai mung hkam sha re. Dai ni anhte hpe myit yu. Ndai gaw myit dun na matu she rai gaw, kadai mi prohprat da u hkra, hkaw yang na nawng jaw ai, boi daw sa sha na re. Dai hku sha ai lam rai yang gaw, kaman sha rai na re. Ndai lachyum hpe chye na sha ai, ndai lachyum hpe kam na sha ai wa she, htani htana asak hku rai na. Dai majaw, ndai gawm dai na de anhte lu na gawm, ndai dai na de anhte sha na mu, ndai gaw Yesu Hkristu a asai, Yesu Hkristu a hkumhkrang ashan rai nga ai, ngu lam hpe, dai ni anhte hkum lu hku re. Dai ni anhte asak hkrung lam ni hpe bai anhte myit dat yu shaloi e, grai anhte myit san na lam nga hku re. Dai ni anhte gaw Yesu Hkristu anhte mungkan ga ntsa e shut ai re ai majaw, mungkan ga ntsa e hkye hkrang nga ai. Daw hka mat wa ai Karai Kasang hte si mat wa, daw hka mat wa lam hpe bai jahkrum lu na, Karai Kasang hte anhte bai jahkrum lu na matu, ka-ang e matut ya, htinglu htinglai ya wa ai, ngu lam hpe anhte chye ga. Hpa majaw nga yang, Yesu Hkristu lam a htinglu htinglai ya n rai yang, dai ni na Karai Kasang hte hkum lam lu hkam n nga. Yesu Hkristu htinglu htinglai ya a malai e, dai ni anhte Karai Kasang hte bai rau si na re nga hpe Yesu Hkristu si ai majaw, dai ni anhte bai rau hkrung. Dai ni Adam yan Ewa shan sha kau majaw, dagang dala gawm hpe, dagang dala shan hpe anhte sha ra. Dai ni Yesu Hkristu gaw dai gawm, dai shan hpe shi nan sha kau na, shi nan asi hkam ai majaw, dai ni anhte hpe ndai hpe shi bai jaw ai gaw chyeju gaw re, ngu na hpe dai ni anhte rai ga. Dai majaw, dai ni nanhte ndai shara kaw sa lu ai gawm gaw, chyeju gawm re. Kadai jaw ai ta? Yesu Hkristu jaw ai chyeju gawm re. Ndai hpe anhte hkam la, yin la na, sak hkrung ai rai yang, anhte gaw kaning rai ni rai na i? Kaja wa ngai ahkrung nga ai nhtoi nlang hte hta, kaja ai hte chyeju ngai kaw hkan nang nna, Yehowa nta hta ngai prat dingrawng anga nga lu na ring ngai law. Dai ni, nanhte, anhte, Yesu Hkristu hpe sha ai ni rai yang, Yesu Hkristu kaw rawng ai htani htana asak hpe anhte lu la let, Yesu Hkristu ngu mungga hpe shi bai yu wa shani du hkra sha ai ni tai ra. Nang si mat wa shani, ngai si mat wa shani, Yesu Hkristu bai lahkawng nang ngu na yu wa shani du hkra, ndai mungga shan ndai hpe anhte woi jang, shalai wa ai poi shana na Israela masha ni gaw, Egutu mung na shalai wa ai shana na sagu shabrang, ahka malai du hti, dai hpe shan ai, shat ai, shan ai, shingkyit ni kyit da, dai shana hkai, namlaw namlak hte dai shan hpe e sha ai, gara jan hkra sha ai, nhtoi lu ai, nhtoi bai pru wa, nhtoi htoi wa jan hkra. Dai ni anhte ndai mungga hpe mung, Yesu Hkristu mung nhtoi bai du hkrat wa ai shani du hkra anhte a rai. Ndai gaw, Yesu Hkristu a malai mungga nhtoi re. Yesu Hkristu ren yu wa shi lapran e, anhte hte nhtoi tai na matu, shi a gawk malai, dai ni anhte hpe mungga rai na. Dai ni ndai majaw rai na, Yesu Hkristu yu wa shani, Yesu Hkristu lahkawng lang yu wa shani du hkra, ndai mungga hte rau sha rau lu nga ai ni nlang hte hpe, Yesu Hkristu sumsing lamu de gang hkau, rapture. Dai ni nang ndai kaw lawm nga u. Myit yu ga, majoi ni sha kaban jawng sa hku n re sha, nang kaja wa sha mungga hte rau nga u. Dai ni nang kaja wa sha mungga hte rau n nga re yang, Yesu Hkristu nambat lahkawng nga yu wa yang, n nga madaw na, n nga madaw na. Dai ni anhte tsawm tap ai, dai majaw gaw, Yesu Hkristu a ashat hpe sha ai ni, Yesu Hkristu a asai a hpe lu ai ni, dai ni anhte tai let, mungga hpe shachying nna, shi bai yu wa ai shani, nanhte chyip chyip rai nga mu. Jin jin nanhte rai nga mu, ngu hku na, na ai mi rai yang gaw, kaja wa, anhte nanhte hkrung nga ai aten nlang hte hta, kaja ai mungkan ga ntsa mung kaja ai chyeju hkan nang, kaja ai chyeju gaw ngai kaw hkan nang nna, kaja ai chyeju hpe mungkan ga ntsa mung sha n ga, htaw, sumsing mungdan e Karai Kasang a nta hte anhte yawng, wunzup rawt jat nawku hpung masha ni yawng, lu nga ning ngai, lu na re law, ngu na hpe, dai ni anhte hkawn hkrang let asak hkrung sa wa ga, ngu saw mayu ai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw u ga. Amen.